Induk burung meninggalkan sarangnya. Ular kemudian merangkak naik dan memakan telur-telur burung itu. Tapi ada satu burung jenius yang bahkan mampu menipu ular pemangsa telur. Ini adalah burung pendulentit. Burung jenius yang mampu membuat sarangnya berkamuflase dan membuat mekanisme perlindungan untuk menipu para predator. Untuk masuk ke sarangnya hanya bisa melalui pintu rahasia. Dan di bawahnya terdapat pintu palsu yang sangat besar dibuat untuk mengelabui predator yang mengincar telur atau anaknya.